Ok, medo gbe na wò va egbe ƒe nusrɔ̃ƒe. Nu yi medi be míasrɔ̃ egbe nye ale mía set míaƒe Gmail account. Edi be yeawɔ setting ɖewoe, edze be nawɔ setting. Edi be yeachange change wo ale nàte ŋu achange wo password. Ta nu yi mawɔ na ye be woayi ɖe wo email me. So let's go into my email. Ne ge ɖe email la, woayi ɖe settings. Settings a eya le Gmail fi. Settings a eya nye ma mekɔ asibi ɖe kɔ le wòfia. Ta ne zi settings la, ana wò option ekema wòagazi settings ke. Ekpɔe ɖa ɖe. Ne zi setting vɔ la, ana wò option yawoe. Eya nye general, label, inbox, account and import, filter and block addresses, address yiwo ne block, forwarding and other nu susɔewo le ma. Settings awo ƒete dze be na set wo vɔ. Nu yi medi be míakpɔ ya nye ale míate ŋu awɔ account ya. Ta account ya password woate ŋu achange. Ekpɔe ɖa, password ya woate ŋu achange. Change password recovery option. Other Google account settings. Ne mi yi ɖe down tsɛ la, wòakpɔ be you can import emails from other account. Kple wo contact wo ate ŋu import wo akɔ va me. So what we are doing basically, eya nye be mi le tsatsa le míaƒe Google account me kple míaƒe settings wo. Eya mi le tsatsa le me fifi la. Add another email account. Yi nate ŋu add kpe ɖe ŋu. Me xɔse be ne account ɖe le asiwò la, anyo. Ekpɔe ɖa ɖe. Ta ne mi ge ɖe eme la, woakpɔ be add email account kple add another account eya le fi. Mark conversation. Conversation yiwo ne te ŋu mark le wo inbox me eya tsɛ le settings me le fi. Ta mehe kɔ yi ɖe down. Show this address and the person who sent it. Eya automatically wo set si gbe. Settings ɖewo le fi tse woate ŋu aset vɔ. Megale gblɔ ke nu yi ta míeva mɔ dzi eya nye ale míate ŋu awɔ míaƒe change password alo recovery. Ta mayi ɖe change password. Ne yi ɖe change password la, atsi na wo be password yi nekɔ de me gbã hafi nekɔ le account ʋu la, edze be nakɔ de me kple susu be yewoanya be wòe le mɔ dzi alo wò tɔe nye account menye fiafitɔ ɖe va mɔ dzi o. Nu yi ta wòdze be na change wo password nagblɔ be every 3 months alo na ate ŋui kura every month, eya nye be ne le business ɖe wɔ la, ele risky na wòe be wòaɖe asi le wo password ŋu haɖe be bad boys are there and bad girls are there. Okay, the bad ones woate ŋu ava fi wɔe. Ne wonya hack wo account ko la, woafi wo password. Ta ne le password change kaba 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 la, ekema you can beat the bad guys. Ta nye medi be ma follow la, mate ŋu close. I can just cancel it. Ekema egblẽ. Aha, vɔ ne me follow la, ne me de old account la, woanam option ekema ma de new account eme. Ma change new password le fi ma. Aha, akpa ma ma. Si gbe ke ne wònye be edi be ya recover la, ne ya ge ɖe settings me ko, woana wò option be na tia gba na de wo old password. Ne de password eme vɔ la, ekema woate ŋu akɔ new account password kɔ de eme ko ekpa ko wòe nye ma dze mɔ yi. Ne mi va label la, label nye inbox yiwo le fi: starred, snooze, important, ekpɔ ɖa ɖe, important, chat kple sent, schedule kple draft, all emails, spam, ekpɔe ɖe. Ta míaƒe label wɔe woawoe nye yiwo le fi, eya nye inbox, starred le fi. Ne meyi ɖe inbox la, akɔm kɔ va new inbox me, eya nye fi. Inbox tsɛ le primary. Primary eya nye teƒe yiwo ne wo email va na wo direct la, email ava nɔ me zi ɖeka. Social eya nye yiwo ne zaza le Facebook kple message wo tso Facebook, YouTube kple tɔwo wova wo mɔ dzi la, woawoe ava nɔ social me. Kɔ yi ɖe promotion, si gbe ke nye promotion tsɛ ema nye subscribe nana ɖe kema woawo la woanɔ vava le promotion ƒe akpa dzi ale le software ɖe zã promotion messages wo anɔ vava le fi ma. Ta ne ezi dzi la, fifi la promotion ɖeke mele asi nye o, vɔ advert woawoe le fi. Si gbe ke ne mi ge ɖe eme la, woakpɔ be to add or remove tab, click on inbox. Efia be ne edi be yeakɔ account ɖe kɔ kpe ɖe alo edi be yeakɔ. Link ɖe kɔ kpe ɖe wò tab ŋu la, efia be ne ènya click settings le fi la, ekema aʋu fima na wòe. Madzo le fima ne mayi ɖe social. Ne míge ɖe social la, social me abe ale megblɔe eye atso message wo atso wò other side wo pete kɔ va yi wonye site sharing, aha social site woe, network woe, Instagram kple tɔwoe pete efi ye woava, efi ya woaxɔ wo le. Ne medzo le fima la, woayi ɖe primary. Primary is not anything. Automatically message yiwo le authentic ne wonya va ko woava ge ɖe wò direct email me abe eyiwo mexɔ le fi security alert for changing of password. Password me change va yi haɖe be mekɔ mekɔ le nu fia ta edze be manɔ change kabakaba. Aha. Mayi dzi ne mídzo le fima la, medi be míayi ɖe YouTube ne míakpɔ be míate ŋu awɔ settings ƒe ɖe le YouTube a. Ta nyo YouTube button ya. Ne mezi fi la automatically la, anam option yiwoe enye your channel paid membership. Ne dzo le fima, mi de yi gɔmea kple susu be míate ŋu azi settings woe. Settings anya le gɔme le fi mahe eya kɔ va dzime vi ɖe. Ekema mezi settings. Ne mezi settings la, woakpɔ be option wo le fi. Wobe choose how you appear and what you see on YouTube. Eya nye eya ale yi nedi be na amewo nanɔ kpɔ. Woate ŋu achange logo ya le fi. You it's also your Google account, okay? New email enye ya. So when you send email, it will come, but I'm not using it for anything. Mele zana ɖeke fufla ɖe ko mekɔ le nu fia. Aha. Sigbe ke channel me be ma create ni eya nye me create automatically me di be ma na asi dzi ame ɖe ale be automatically ya wo create account ya ta ma va tutui ɖa. Aha, ma va fia ale wo delete na account tsɛ zi ɖeka etsɔ ŋdi ma fia ema tsɛ. Aha, ale you can delete your account, your YouTube account. Eya ema woŋlɔ ɖe fi ma edit on Google channel status and features, create a new channel, view advanced settings. Automatically this channel is being created. Aha, ta mayi ɖe megbe ne mafia wò nane. Nu yi ta me be wo create account ya. Ne meva dzime le fi ne mezi fi la, ne womekpɔ create account la, woatsi woaŋlɔ le fi this button, this tab aŋlɔ le fi be create your account. Ne womekpɔe create ye ma. Aha, vɔ ƒo wònye be menɔ nane wɔ eya ŋutɔ create automatically create time. Ne edzɔ si gbe la, ɖeko woatsi na wò be your account or your channel. Aha, ta afi ma mi yi mi yi ɖe settings. Fifla ta mi le settings me ne me mahe eya kɔ yi ɖe dzi me ne wòakpɔ gɔme pete kɔ yi. Aha, si gbe ke nye notification. Okay, your account. You sign into YouTube with your Google account. Woate ŋu ayi ɖe Gmail zi ɖeka ɖewomahi YouTube mele dɔ wɔ le wo phone dzi o. Vɔ woate ŋu asign ne YouTube mele ne wònye be browser le asiwò la, woate ŋu asign into your Google account without using YouTube. Vɔ nye ya it is very easy for me. Ele very ebɔbɔ nam be mazã YouTube makɔ sign kɔ ge ɖe nye account me because mezãna YouTube kabakaba. Aha, ta kpama ma. Si gbe ke option wo le fi, woate ŋu awɔ connect other account, watch on TV kple etɔwoe. Aha. Ta egbe nu yi medi be míasrɔ̃ vi ɖe ma, nyemaƒo nu sugbɔ o. Mebia dagbe na ame sia ame ne ekpɔ video ya ko me kple ame ɖe. Ɖewomahi ame ɖe wo password eŋlɔe be alo edi be yeachange wo password. Mebe password ehiã be nànɔ change kabakaba kple ne wome change kura o ɣleti etɔ̃ ɖe sia ɖe edze be na change. Ɛhɛn. Ne wòate ŋui la ɣleti ɖe sia ɖe edze be na change because of your safety. Nyemenya business ka wɔ ele vɔ ele veve ɖe. Aha, ta kpama ema. Mebia dagbe na ame sia ame. Ma video na ame sia ame asi ne ka ŋu. Ok, míanɔ kame. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.